Wat was uw indruk van de koraalherstelproject van het Fondation Parque Nacional Arikok en het Hollenuil-project? Ja, er wordt heel hard gewerkt en ik kan zeggen dat ik echt heel veel respect heb voor de mensen die dat werk doen. Niet altijd makkelijk, maar die ook toch met veel kennis en veel enthousiasme het volhouden om hier de beste en mooiste gebieden en uitzichten en natuur te onderhouden en te redden soms een beetje. Maar ook vooral bekendheid en onderhoud goed te steunen. Wat was uw indruk? Heel goed. En heel blij mee. Ja, er wordt hard gewerkt. Ja. Funcion, un funcion, ja, ta bon, mi ta sinti mi hopi bon den funcion, mi ta participa cu mi por contribui na mas en grande, naturalmente na Bonaire, Saba y Sint Eustatius. Y tambe deseo tambe pa mi haci pa tur seis isla, pero esey muy probabel tambe bin tambe. Y mi unico, ja, mi unico meta ta pa mi por contribui na mi islanan y tambe den cualkier forma cu mi ta por, mas asina como gezaghebber, ta haciendo werk como enviado especial y mi ta spera cu mi por sigui cu sosten di parti di islanan pa mi sigui yuda. Cua sentimento tabata cu presencia di Prinses Beatrix? No, manera semper, Prinses Beatrix como patrona di CNA, ta un honor di ricibi tambe pa topa e tipo di encuentro aki. E ta un persona cu ta dedica na naturalesa, mescos cu nos tur pa cu nos isla, den e simposio, nos mira tambe importancia di con nos cuida, sigui cuida nos naturalesa a bin adilanti, y mi ta spera cu e presencia di Prinses Beatrix yuda concientisa tambe nos tur pa sigui duna sosten na esey. Si, nos ta hopi contento pa cuminsa honra cu e bishita di Prinses. Esaki ta un proceso cu nos a cuminsa eigenlijk aña pasa caba pa invita e Prinses pa bin Aruba pa asina atende e DCNA Symposium, pero tambe pa nos por duna un splicacion di kico tur nos ta haciendo actualmente na Aruba. Nos ta hopi contento, awe ta e laatste dia, ainda nos tin un bishita di Parke Nacional Arikok mes, pa nos mustra e loranan cu nos kier bay reintroduci. Y awe el a atende e symposium cu nos a organisa tambe di Nature Based Solutions. E ta un momento perfecto pa mustra tambe kico tur boso ta bezig cu ne, mi ta imagina. Correcto, exacto. Eigenlijk e momento pa nos showcase, pa nos mustra no solamente Prinses Beatrix, pero tambe e prensa internacional di kico loke nos ta haciendo. E Fundacion Parke Nacional Aruba ta traha den estrecho cu diferente fundacion na Hulanda y asina aki ta yuda tambe pa haya mas cooperacion nobo, mas fondo nobo. Esaki ta un momento perfecto pa nos por highlight loke nos ta haciendo y tambe e transicion cu nos tin. So, actualmente nos ta cambiando di un Park Management Organization pa un Conservation Management Organization. Esey kiermen cu nos no solamente maneha Parke Arikok of otro area, nos ta pensa mas leu. Naturalesa no tin un barera eigenlijk. Anto, pesey nos ta transiciona pa asina nos por conserva naturalesa mas miho.